Bantfu tsite bebolekiwe. Wena phakathi kukhona labanye, siyambonga uNkulunkulu ukuthi bekusolo kuthandazwa kulelive. Labanye sebabolekwe emandla, babolekwa ingwenyama for the next 5 years. Labanye batawuhamba bakhohlwe ukuthi lamandla bebolekiwe. Ngemandla kweboleko siyawubahlonipha, kodwa sidabe sibahloniphela esigabeni semandla lababolekwe wona. Labanye wona phakathi bangema MPs ethu lesiwakhethile, lesiwathandzako nalesiwathandazele, kodwa kutawuhamba bakhohlwe ukuthi lamandla bebolekwe ngithi. Ngilimele ke ngwenyama nasathi uNkulunkulu kimi, ungakhohlwa ukuthi wonke umuntu obolekwe emandla fika isikhathi la khona umnikati wawo awathatha khona emandla. Mani indzaba kuba ukuthi ingabe utawathatha nini umnikati wawo. Ncekuta uNkulunkulu setawuta ngaphambili nathi thina sishumayela usebolekile uNkulunkulu emandla. Nelanga lelitako liyawufikela wonke umuntu, liyawufikela labakhulu nalabancane, liyawufikela labadumile nalabangakadumi, liyawufikela nemakhosi ethu la siyawubuyisela khona emandla kumnikati wawo loniketako. Siyacela namhla mhlambeni silive sikhanuka nje uNkulunkulu namhla, sicela kumane sibuke yena egameni lika Jesu. Ngeke ngichithe isikhathi. Sinempostoli M wakaMabuza, sina Reverend S wakaMhlanga, sina Make Mengamelikazi NP wakaDlamini, sina Bishop Kasar longiyena. Bazalwane batawusipha livi laNkulunkulu, tinceku taNkulunkulu uNkulunkulu latithumile. Kodwa kwasengazuthi singakavumeli letinceku, singamane sesike simphakamise uNkulunkulu wasezulwini, simane simnikete lidumo nje bazalwane kafishane umzuzu lembili, bese sesivumela tinceku taNkulunkulu tita ngaphambili. Siyakubonga Jesu, siyakubonga Jesu, siyakubonga, siyabonga udumo lonke. Thank you, Jesus. Siyakubonga, siyakubonga Jesu, siyakubonga. Udumo lonke. Siyakubonga Jesu. Siyakubonga. Kodwa nanamhla emini egameni likaJesu Kristu namandla, phakama Nkosi nanamhla, tive temhlaba atikubone. uNkulunkulu wethu omhle, nalizwi lakho namhla. For the entrance of your word brings light and understanding to the simple. uNkulunkulu wethu onamandla onke, kukhanya kwezwi lakho namhla akukhanye njengemini ngegama likaJesu. uNkulunkulu wena wedwa, bhodla ngwenyama yesive sakaJuda, mliba kaNkulunkulu ophilayo. Khunia hangaya imini yahanga kasupeya elkapani inivaya sopanika storiande elemri kapania ukasopeke endrakasteria. I thank you, Spirit of God, for the power of the Holy Ghost. I thank you, Lord, for the angels of God, the battalion of angels that have surrounded this place for the glory of the Almighty God. Nkulunkulu wethu omhle, wena njengaNkulunkulu sakada egameni likaJesu, uphinde usimamise loku lokumisile namhla in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Father, we give you praise and all the glory in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Bayethe wena phakathi. Ngiyacela kwenyama ukuthi ngoba sebe yonke iprotocol menywa ngwenyama tonke egameni likaJesu, njengomfundisi besavela.